es normal que tú toques su cuerpo, ni tenerlo a cambio de dinero. No es normal, no es normal. Porque ser el villano del cuento, puedes darles un mejor ejemplo. No hay que callar, que eso no es normal. Al maltrato de un pequeño todos digamos no más. Despertemos ya, porque eso no es normal. No manches su inocencia con tinta de violencia. Cuidemos nuestros niños, es hora de cambiar. Despertemos ya, porque eso no es normal. No manches su inocencia con tinta de violencia. Cuidemos nuestros niños, es hora de cambiar. Es hora de cambiar. Instituto Colombiano de Bienestar Familiar. Gobierno de Colombia.